Ma e ule matagofie felanulanuai o moli o le taulaga. O se suiga fou se i faapupula mai lona malamalama i ituaso faigata o le lalolagi. Ua avea ma mea ua tosina i ai manaoga o le vaai pei ua le faamalieina i le matagofie o lona malamalama. Pe ai te i faapea le tosina o le vaai a le au makoi ina ua pupula mai le malama i le itu i sasae, a o le tala fiafia o le faaolataga mo le lalolagi pogisa. Ae maimau e, pe ana faapea le tosina ma le gauai o loto ma lagona o tagata Samoa i si malamalama o lo o tau faapupula atu e le Samoa Spotlight se i tautineia ai le pogisa ua ufitia ai le tatou atunuu ona o sauaga tupu pea i tinā, tamaitai aemaise o nai fanau teine. Tama tane o le atunuu, ua oo ia lo ta tulaga. Ua fesiligia e o tatou ioimata le malu o la tatou tausiga ma la tatou puipuiga. Aisea? Ua faamaite lou tama tane sauā, ae le se natura mai lou tamaliiaga mai le Atua. Ae ua fai ma mea ua manunu ai le toau i le ta aganuu. Ua le mapo le vatapuia ma tatou auga faapae. O fea a saili ai se malamalama se i faapupula e tineia ai? O le taua lea o lenei polokalame, se i taulogologo, se i faapupula atu sina malamalama, ia vave maia se taimi, tineia ma tafiesea ai lenei pouliuli tele o afaina ai lo tatou atunuu i le faatupulaia pea o sauaga i tinā, tamaitai ma nai fanau teine. Ia, lau Afioga i le faletua o le faafeagaiga Miriama, ua oo ai le galuega a le Talalelei, ua upuia, po o le a se malosi se i mafaia ai ona tautineia lenei faafitauli. Ae i lou lagona, e le mama le silasila a le aufaigaluega a le Atua ma la outou tuualalo i lenei faafitauli. O le a sou finagalo? O le a le mafuaaga e faatupulaia ai pea nei sauaga mo nai tinā, tamaitai ma fanau teine o le atunuu? E i ai le manatu, e le faigofie lenei mataupu, sailiga o se fofo. O le natura lava ia o le tagata, ia e sese lava i taimi uma. Aua foi a tatou vaavaai totoa i le tatou siosiomaga, e eseese uma lava, e eseese uma lava lagona o tagata, eseese o manatu, eseese foi lava ia mafaufauga o tagata taitoatasi. Ua tele foi suiga o le olaga ua aafia ai. E foliga mai ua tau mou ese malie atu le faakerisiano ma ua leai foi se mamalu. A matau atu i le amataga ma le foafoaga a le Atua, na faia lava le Atua mea uma ia lelei. Faia foi le tagata ia amiotonu. Aumai foi e le Atua Tulafono e taitai ai tatou, ina ia usitaia Lona finagalo. Tatou te ola lava ma taumafai ma soifua mai i le tele o faafitauli ma faigata, ae ua leva foi ona i ai sauaga i lenei lalolagi. Tatou taumafai lava i se itu e faafoia ai lenei faafitauli. Aua pe fai mai lava e poto le tagata ma tele ana mea i lenei lalolagi, e sauaina lava. Pe mativa, pe vaivai, e sauaina lava. O le tinā ma le, ma le afafine po o le fanau teine, e sauaina uma lava. E eseese uma lava ituaiga sauaga. A o lau tali faatauvaa i ai i lenei faafitauli, a le salamo ma faatuatua le tagata i le Atua, e le mafai lava ona ia iloa le Atua. Ua vaivai foi le ola faaleagaga o tatou tagata. Ua leai se alofa ia te oe, ua leai foi sou alofa i lou tuaoi. Ia ma le isi mea, o manaoga lava faaletagata ua le faamalieina. A lea lava ua fetalai manino mai lo tatou Alii, ia manatua le Atua i taimi uma. Fai mai upu a le poto o lo o taua i le Afioga Paia a le Atua, e le iloa e le tagata le alofa po o le ita i mea uma ua i o latou luma, a ia taumafai lava le tagata ina ia tuuese mea leaga uma, aua e faamasinoina lava tatou e le Atua i taimi uma. O sou la lagona faatauvaa ua mafua ai lenei faafitauli ma sauaga, o le vaivaiga lava, vaivaiga faaletagata. Ua manumalo loa le faaosoosoga a le tiapolo i le tagata, tupu loa le mea sese. Ia, faafetai mo le saunoaga a lau Afioga i le Faletua. Talitonu ua fesoasoani i le faafofoga mai a Samoa ma le lalolagi le saunoaga. Ia, lau Afioga Matafeomanu, e le po se lilo i le faafofoga a le atunuu, ua upuia foi le tofa alii ma faipule, a o le faautautaga e puipui ai aiga, nuu ma le atunuu. O le a sou finagalo? O a ni auala talafeagai se i faia ai puipuiga mai nei mea o sauaga o lo o tupu pea ma tupu pea? E muamua ona ou faapoipoi i faalaau tuvana, aua le paia o Samoa o lo o silasila ma maimoa i lenei itula o le taeao. Paia faale-Malo, paia faale-Talalelei, aemaise foi o paia o Samoa aoao. O le vaega muamua, o le lotoifale faaleaiga. O le tafatolu lea o le tama, tina ma le fanau. O le tiute tauave lea o le tama, ina ia aloese mai le ava malosi o le faafitauli ma le toatuga lea ua aliali mai ai sauaga i totonu o Samoa. O le matafaioi a le tina, o ia o le pae ma le auli e fofo faafitauli i sootaga faatasi ma le tama, aemaise foi o le lagolagosua i le tama ma le fanau. O le fanau, ia iloa le vatapuia o le tuagane i le tuafafine. Tasi ia maseiga i totonu o aiga ma lotoifale faaleaiga, ua ala ai ona tutupu faafitauli e uiga i le sauaga. Aua lava ne i faaia o tainefu le silasila o outou matua i fanau o le atunuu. O lona lua o vaega, o le pule alii ma faipule. O le malosiaga lea autu o le Tulafono ua faavaeina e taulogologo ma talogo ma se fau ai le atunuu, ina ia ogatasi ai ma fuafuaga a le Malo, aemaise foi o le faavaeina o lenei lava polokalame, sauaina o tina ma tamaitai. O le pitolaau a tina ma tamaitai i totonu o Samoa, o i latou o e o pae ma auli i totonu o se afioaga, o totonu o le Ekalesia. Ma ia faavae mautu foi tupulaga talavou, aua le ola faaleagaga i totonu o le afioaga. Ma ia tautuana, ia malamalama ma fai aoaoga taua, ina ia malamalama le tupulaga ma le lalovaoa o afioaga taitasi o Samoa i le uiga tonu ma le autu tonu o le sauaina i totonu o le atunuu o Samoa. E mafai lava ona aumai i luma o alii ma faipule mo le talanoaina o le faafitauli ua tulai mai. O le afioaga nei e le mafai ona ia tafieseina pe aveese nisi mai le afioaga. O le nuu nei, e, o le faasala ia mo le solitulafono. A o le Tulafono mo le amiotonu, a o le amiotonu mo le alofa. E mulimuli ae la le alofa aua o asaga e lima e ona mataitusi, agalelei, loto maualalo, olioli, faamaoni, amiotonu. O le faaumiga lena o le igoa o asaga. E i ai le amiotonu, e i ai le loto maualalo, e i ai le agamalu, e i ai le loto alofa. Ae teuteu lava mo le faafitauli ua tulai mai. O faasalaga ia, ia, e i ai lava le upu a le Tusi Paia, aua ne i pule ma le saua. Ua mafai ona faataoto le aulape o le Tulafono lena e uiga i le sa ona fasi e le taulealea po o le alii le tinā. E aumai i luma o alii ma faipule, e i ai foi le faasalaga, ae pei lava ona ou taua i le taimi ua sola, o faasalaga o le amiotonu ma le alofa. A ia ave le fautuaga, o le taua lena. E le o le faasala, a o le taua o le fautuaga i ai, aua ne i toe tupu faalua. O le a faaiu le tautalaga a le toeaina nei. O le Atua pulepule tele o le lagi na te tō mai manuia iā Samoa i ona taitai faale-Malo, taitai faale-Talalelei i fatafaitaulaga e fia i totonu o Samoa, aemaise o le lalovaoa ma le lavaloa o Samoa aoao. Tau ia ina ia alofa mai le Atua ma faamanuia Samoa ina ia tafieseina sauaga ma tafieseina faafitauli. Lau Afioga Matafeo Seinafalava Reupena, ua loa lou soifua tautua i le atunuu. Ua leva foi aso o tou faafeagai ma tupulaga o le atunuu. Ou te iloa ua mamao foi lau silasila, ua se faagogo tagiao foi lau faafofoga lenei faafitauli. A o le a sou finagalo? E faapefea ona suia amio ma sauaga faasaga i tinā ma tamaitai? O le mataupu lenei ua se taitaliga ua taimata i le atunuu lenei. Ae lagona le faanoanoa e atu faataitaiga o Malo lelei ia Samoa e avea Samoa ma faataitaiga o mea uma. Ae a tuu mai i le vaega lea e fai lava si faanoanoa. Ae faamalulu atu o le a faaaoga le gagana e i ai le T ma le K. O le Afioga a le Alii, o na e i ai le Mataio le mataupu e 18, na e i ai le upu lea o le tausuai. A o totonu o le Tusi Paia Palagi a faauiga le upu lea, o lo o aafia uma ai lava uiga ia. Uiga ia le taupulea se i tulou, vaeatu le faafofoga a le atunuu. A na e fetalai ai Iesu, e sili pe ana nonoa se maaolo i le ua ae tuu i le sami. Ia ona tatou mafaufau lea o lona uiga o se agasala e le fiafia i ai le Alii. Pau lava lea o se vaitau ua matua fetalai lava le Alii i se tulaga e pei e faafeagai ma lana misiona. A o le fesili, le a mea alai na tupu? O le mea muamua, se i tulou, malosi le faavalevalea. E faavalevalea lakou ia e faia ia mea nei. E le tatau ona o latou faia tulaga ia. E le lava le aoaoina, vaivai le mafaufau, leai se alofa. O le manatu lava o latou ia, o le fofo lea o mea uma. O le isi foi tulaga lea e atagia mai ai i i, e solomua i tagata e le o i ni lotu. E pei o le Aso Sa o le aso lena e pati ai le isi. O le aso lena e eva ai le isi, tafao ai, ae le o i ni lotu. Talofa le aufaigaluega paia a le Alii, pulega a alii ma faipule o le tatou Malo, le taumafaiga o amio. Ae i ai lou au talitonuga, afai o lea ua fetalai Iesu o le faatausuai e lavea ai mea ia, a o le iuga o le tuu lea o le maaolo i le ua se i tulou ae tuu i le sami loloto. O lona uiga, e le mama foi la ia Iesu le mea lea. E le fiafia Iesu i ia tulaga faapea. Ona i ai lea o se manatu, muamua, afai o le soli soligatulafono lea i afioaga ma nuu 100 aumatua, tuu le 500 aumatua. E le ila i le 100, tuu le 500. A oo atu foi i totonu o tulaga ia o faigamalo, A faapea mai e 3 masina le falepuipui, tuu i le 3 tausaga. Ana ua tuu i luga le numera, leaga o le isi e le uma lava le 3 masina toe lili mai foi se i tulou, ia toe fai. Ae a tuu i le 3, tuu i le 5, ia ou talitonu ua maua le aoaiga. Ia, vaeatu le faafofoga a le atunuu, o se upu po o se vaivaiga e avatu i e o lo o faia nei mea. A e alofa i lau fanau, tuu lea o lou faavalevalea. Tuu le faavalevalea. Ae tatou o e fai mea uma e manuia ai le aiga, manuia le nuu ma le ekalesia, ae viia ai le Alii. Faafetai le saunoa Matafeo. Talitonu foi ua logomalie le faafofoga a le atunuu, ua faapupula foi se malamalama mo le feau o lo o taumafai nei. Ae i lau fetalaiga Nunu Tapusoa Salosopa, o lau Afioga le sa tu i le foe o le Peresetene o le Nuanua o le Alofa, e sili ona tele le aafiaga i nei faafitauli o le sauaina. A o le a se finagalo faaalia o lau fetalaiga? Fai mai o sauaga e faasolo tupulaga. E moni o lo o tupu pea. E faapefea ona faamuta? Ia, ou te manatu o le a le satia fua le maaveave le fua i le tele o nuu ma afioaga o lo o taoto lava i le agatonu ia pulega mamalu a alii ma faipule aemaise foi o le pitolaau a auauna paia a le Atua. Ae ou te lagona e lua nai vaega e mafai ai e lenei mala matautia ua e oo i le totonu o le tatou atunuu. O le mea muamua e ala ai ona faasolo i tupulaga, o le mafua mai lea i totonu o pulega a nuu ma afioaga. E tuufau ia tupulaga, e le gata i tupulaga teine, ae faapea foi ia tupulaga tama i totonu o le afioaga. E faaufufi lava sauaga e tupu mai totonu o nuu ma afioaga i le va o matai, i le va o pule a alii ma faipule. O le a tatala ai e matai le solitulafono lea o le sauaina o tina ma tamaitai i alo ma fanau tama i totonu o le afioaga. Ona avea lea ma mea ua pei ua fai ma mala foi lele e tuufaasolo i totonu o lea augatupulaga ma lea augatupulaga. E tulai mai foi isi augatupulaga, o le mea lava lea e tasi. E tutupu lava sauaga, mafua mai le pule mamalu a alii ma faipule. Leaga e afua mai mauga manuia o le nuu. E afua mai foi i mauga mala o le nuu. Aemaise lava o nai fanau e i ai ia aafiaga tumau o le soifua i totonu o le atunuu. Leaga e pei o tasi lea vaega o tagata soifua na faia e le Alii, e pei e manatu maualalo i ai le tele o le tele o talavou. Ona manatu lea, e faigofie atu ona faatino le sauaga i nai fanau e i ai ia manaoga faapitoa, aua foi leaga e i ai o latou aafiaga. Ia, o le maga mulimuli o le fesili lea, e faapefea ona faamuta? I lau lava matau, e mafai tele ona faamuta pe afai e galulue faatasi i itutino uma i totonu o le nuu. E afua mai lea i le pule mamalu a alii ma faipule, faletua ma tausi saoao ma tamaitai, o i latou tonu lava ia e tatau ona latou tapuea le va lea. Aua o isi, o isi fanau teine, e le popole i o latou tina, ae fefefe tele la i faletua ma tausi ma saoao ma tamaitai, aua foi e otegia ma faasala i le nuu. Ona o i la i le, i le, i le, i le, i le, i tasi i le itutino lea, tatau ona maua mai ai aoaoga lelei. O aso Gamua, sa oo i le afiafi, e le mafai ona faia le lotu a le tina ma le tama pe a le i atoa tamaiti. Ona omai loa lea fai le lotu, uma ona pese le lotu, fai le meaai, alu atu le loomatua, tau le tainamu, faaloloa lima, momoe uma lava tamaiti i ogalima o le loomatua, fai le fagogo a le loomatua, na o le pau lava mea a tamaiti, aue. E iloa gofie lava e le loomatua ua momoe tamaiti ua leai se isi e aue, tuu i lalo le tainamu, momoe faatasi ma le fanau. A o aso nei, na ona momoe lava o tamaiti alu le loomatua i le bingo, alu le tama o ga, tupu mai loa mea nei o sauaga i totonu o aiga talu ai la le mea nei o le tuufau e matua o nai alatou, aemaise lava nai fanau teine. Ia ona sao mai loa lea o le fili lea, sauaina o tina ma tamaitai i totonu o nuu ma afioaga. Ia, ona ou manatu lea, afai o le a galulue faatasi itutino uma nei i totonu o le pitolaau la lea a nai faifeau, ia tapue le olaga faakerisiano i i alo ma fanau talavou i totonu o nuu. E le gata ina faafiafia e o i totonu o aufaipese, ia ma mea o aoga Aso Sa, e tapue mai ai i ina, toaaga e o i le fale o le faifeau, aso uma, aso uma o le olaga. Ia ona maua lea o le manulauti lea e agaga i ai le faataoto e le e le taiala lea mo atinae o nuu ma itumalo, ina ia oo atu i le tausaga e 2022, ua faaitiitia pasene o soligatulafono e ala lea i le sauaina o tina ma tamaitai i totonu o nuu ma afioaga. Ia o se faamatalaga lea ma le agaga faaaloalo. Faafetai Nunu. Te talitonu ua avea foi lea avanoa ma mea ua toe silasila mai ai i latou sa outou mafuta, ma avanoa foi sa e faimalaga atu ai i le lalolagi, e uiga lava i lenei feau. Ae lau Afioga i le Peresetene, lea o lo o ave foi le faamua a le Komiti a Tina, le aa ausia ai fai. E i ai le talitonuga o lo outou itupa o fitaitonu i ai lenei feau, o la outou titi ma tātā foi, e malu ai fanau iti ma logosaia e tamaitai o lo tatou afioaga. O le a sou finagalo? O le a se fesoasoani e te silafia e ono talafeagai ma tatau mo nai tinā ma nai tamaitai ua sauaina? O lau tali i ai i le fesili ou te fia faamamafaina le upu lea fesoasoani. O lau fesoasoani i ai, pe le o ua alagatatau se pulega mai alii ma faipule o le nuu. Afai ua latou silafia o lo o i ai se tamaloa i totonu o se aiga ua tupu ai le saua, ia ou te iloa o se latou galuega lelei lea ma talafeagai e fai ai se latou fua ma se faatatau i lea vaega, ina ia mafai ai ona tafi ese lea faafitauli i totonu o se aiga. Ia ou te iloa foi, afai foi o se toalua o se tamaitai ua tupu ai lenei faafitauli, ou te ofo foi au ia i se toe fia faitoalua, ae e tatau ona ia iloa o lona nofo pologa lea ua i ai. E leai foi se aoga o le toalua, ae avea ma mea e iu ai ina tutupu ai ni faalavelave. Ia lona lua, o tinā ma tamaitai o Samoa, po o totonu foi o lenei afioaga o Asaga, afai pe le o se tatou agasala ea lea, po o lea o lo o natia ai i i lagona e tatau ona faaali e le tinā. Ou te fia faamamafaina lava le upu lea o le fefe. Aua e ala ona tutupu faafitauli nei, fefe le tinā e tautala i le mea sao. Fefe foi le tamaitai talavou e faailoa faafitauli. E le tatau ona natia ni mea o lo o tutupu, aua o le mea itiiti e tupu ai le mea tele. O faafitauli na lea e tupu. Ae e tatau i le tinā ma le tamaitai talavou tautala e faailoa, faaleo lagona. Atonu o le faaleo lea o lagona ma faailoa manatu, o le a mafai ai ona foia le faafitauli lea e tupu nei. Aua e i ai lava le tinā la e lava silafia le mea lea e tupu, ae musu e faailoa. O lau tatalo, a tupulaga talavou ma tamaitai o lenei afioaga, tulai mai, tulai mai, ave lo ta sao. Atonu o le ta sao foi lea o le a avatu, o le a mafai ai e lou uso a tagata ona foia le faafitauli. Lona tolu, ou te iloa o le tele ia o semina ou te auai, e faamamafa lava le upu lea sauaga po o le sauaina. Ia ae ou te iloa foi, ua le mafai lava ona foia le faafitauli, o lo o tupu lava. Ae o lau galuega faasui tamaitai, so o se matou fono lava a lau komiti, e mafai lava ona matou avatu upu malu ma fautuaga i tamaitai talavou. Aua e pei o latou ia o lo o aumai ai le faamamafa o le Tulafono lea ma le faafitauli. Ou te iloa foi e ala ona tupu le faafitauli lea i tamaitai talavou, mai luga foi o le tina, luga o le tina. E le mafai ona ia avatu se leo sao, se faamatalaga sao i alo ma fanau teine. O le isi itu, e ala foi ona tutupu faafitauli, ua malosi tele tupulaga talavou tamaitai i le tagofia o fualaau faasaina o le ava malosi. Ua galo ai le tautoga o lo o faapena ona mafuta. Ou te aumaia lava le faamamafa lea ma le fasi fuaiupu lava lea ou te aumaia i semina, o le pillow talk. E le o faatauaina le pillow talk, talatalanoa i luga o le aluga, ona o le a? E tatau foi i tamaitai talavou ona tausi le paaga e tasi. Aua pe le o ala foi ia lea e tutupu ai nei mea faapea. Ou te fia, ou te faatulou i le gagana o le a ou faaaogaina. Afai ua tutupu se maitaga le manaomia i se alo tamaitai, ou te iloa ua lagona e lea tamaitai le fefe. Ae o lau fautuaga i lea vaega, talatalanoa i lou tinā, talatalanoa i ou matua. Afai foi e leai, a lea avanoa auauna a le Atua na faapea ona totofi mai totonu o lenei afioaga e faasoa i ai lagona ia, faasoa i ai le fefe lea. Ona o le mea lea ua matauina, ua avea le fefe o le tupulaga talavou ma le alo tamaitai e faailoa mea. Ua mafai ai ona faigofie le auala ua lafoai i lapisi ia le oloa taua. Tusa ou te aumaia la le vaega lea o se maitaga le manaomia, lea ua ala ai ona alu fai le vaega lea. Ua fefe e faailoa e le matua, ae tutupu mai faafitauli. Pau lava lau tatalo ma lau fautuaga, o se fautuaga foi lea ou te ave i totonu o la matou komiti i tupulaga tamaitai. Tausolomua outou tamaitai i le va fealoai. Malu lava le puipuiga a lenei afioaga e ala i pulega a alii ma faipule, faatasi ma se lagolagosua a tina ma tamaitai. O le ala lea o lo o manuia ai lenei afioaga. Samoa e, e pele oe i le loto e. O lo tā tofi, o lo tā faasinomaga, e mafanafana lona sootaga. Ae fai mai upu o le fatupese, maimau pe ana mafai ona ou liliu le lalolagi, ae se i toe faafoi i tua Samoa i lana masani. O le fealoaloai e faia ai mea uma, a o le fetausiai i le alofa o le tasi i le tasi. Ae aua ne i galo, o lo o i o tatou lima le tali ma le fofo o le tafiesea o sauaga i si o tatou atunuu pele.